Yena njalo londoda imfutshane londoda inamabathi nenhloko enkulu bathi ngunovenkile omkhulu welikhaya ngubheleza Bhubhe Monday 30th May 2022. Namhlanje kaloku bantu abahle sabe sincokola ngalo iqanda. Sasincokole ngeqanda, salijika-jika iqanda, salifaka ubisi iqanda, salithini iqanda, singabeqanda. Namhlanje silithi chunje iqanda futhi apha kuphathu apho sichaza izinto ezimbi nezinhle ezenziwa ngeqanda kuba kaloku eliqanda liphelile kulanto inye yaziwayo ukuthi ethatha iqanda udibanise nobisi ucimba mhlawumbi liphele lapho iqanda liza kwenzakalisa iqanda xa ungaliqondi. Siphethe lonto kumba waseqandeni namhlanje. Phambi kuba singene ke eqandeni njengoba niyazi bonovenkile soza niyeke xa senilapha uthi njengoba iyi-30th ngomso yi-31st iphele inyanga ivale iform kuwe namntu ufuna ungena kwisikolo samayeza iyophinde ivule ukuphela kwenyanga kaJuni. Ithi ke ngoku wena mntu ububhalisile uzulindeke uqala nge-1st apho uzawufumana khona imessage ekufaka kuWhatsApp. If you don't have uWhatsApp awukwazi ukusijoyina esi sikolo because si-online sifuna ube no-WhatsApp kuba kaloku i-communique ihamba ngaye uWhatsApp. Isikolo ke is online. Nato ke into kamnovenkile yokuqala esibini lethi wena mntu ufuna ubhuka i-1-on-1 ufuna uncokola naye unovenkile uyithatha laa nto njengobinjana la calendar.com/vusilanga iza kuthatha okufaka apho uzawubhalisa khona ukhetha idate ukhetha ixesha siya kufowunela thina ngala mini ngayo yonke la awari masingayitsali kugqibile unovenkile uthengisa ezalapha uzawuthi ke ngoku wena uhambe uyofuna iqanda apho uzawuthi ngalo liqanda wenze ezi zinto esizawuzincokola. Masingene ke eqandeni ukwenzela uba lithi litshona ilanga ube nawunelakho iqanda. Sityhala ngelithi sasimenzile ke upart 1. Kupart 1 we're looking at the cleansing properties zeqanda apho sasilincokola iqanda saliqala lilodwa sabuya ngalo ngenye into. Namhlanje silidibanisa namayeza silidibanisa neziwasho. Namhlanje senza izinto ezinkulu ngalo iqanda. If you go to part 1 we talk about the properties. These properties of iqanda that we tap into. Njengoba sitshilo kulo iqanda abantu bayenza i-cleansing as number 1 kule nto. We go to number 10 ke mntana omhle ubhale yakunceda le nto aseqandeni. Asithaki mos sithi nje iqanda lenza into ethile iqonda mos sithaka ngolosihlanu. But what we say kwinto ze-cleansing balithatha iqanda umntu alithatha iqanda nje basitshilo omnye alidibanise nazo into njengoma cinnamon omnye alidibanise nalo ubisi in the main omnye uzawulithathela iqanda uyohlanjwa ngalo emlanjeni udityaniswe nezinye izinto emva koko urinse ngalamanzi omlambo omnye angathathi izinto zamanzi ahambayo usebenzisa amanzi lapha ebhafini eshawareni apho kokwenu kuloo vascom yakho mani kaloku singabantu bevascom thina kweli lethu icala usasebenzisa eli qanda. Indlela bazawuyenza ngalo ke bazawuliqhumfuza eli qanda bakubhityi ngalo eli qanda alihambi lodwa ke kwezinye ikona lihamba nezinye izinto and then kuyathethwa ke eqandeni kuba kaloku eli qanda ngoku sisiwasho. Kunumber 2 abantu ababethelelayo particularly if lento ibethelelwayo there's a guarantee yokuba yinyoka. Yabona mosa siziyosebenzisa iqanda sisilwa neemfene yayibona mosa kanye silwa nezithunzela ixesha elininzi lento iba yinyoka. Yabona abantu bamayeza ke bakwazi ujika-jika but thina what we know abantu benyoka because there's a reason oba kusetyenziswe iqanda kulo mbethelelo. It's not a matter of kwambe kugrunjelwa amaqanda kuleni baliza uqhomfuka siyathiyisela mntana omhle. That's the purpose. Lento is working at a spiritual level. We're dealing with a snake as a spiritual but as in a physical characteristics. So we're tapping into the physical characteristics yenyoka sisebenzisa the physical characteristics zentoni zeqanda but we're dealing with le nyoka spiritually. So yiloo nto eliqanda awuzulihambisa nje lilodwa mntana omhle noko le nto yayibona nawo bayizukunceda. So apha sithiyisela le nyoka ngalo eliqanda. That is unumber 2. Kunumber 3 bayacupha ingakumbi aba bantu emasingabi specific lento sawuthukwa sigxothwe nakule nto sidibene kuyo sithi kumnandi kuyo. Sigxothwa njani sesileqa u-25,000
apha eli qanda liyasetyenziswa ukufaka isichitho. Into abayenzayo ke ngakulo eli qanda, bazawulivula umngxunya eli qanda kufakwa amayeza athile. Ngamayeza athile la mayeza ayathethiswa ke ukuthi the day kubola eli qanda makubole nobanibani. Yabona ke xa kuthiwa ubethwe ngeqanda mntana omhle, kufuneka udibane nomntu ozawukwazi ukukunyanga, oyaziyo ukuthi esi isichitho seseqanda, kuba kaloku esi sichitho oonokani nomsuzwana bebodwa nje ixesha elininzi baza kuxhentsisa, kuba kaloku lena yakho into obethwe ngayo, ithe nento yam ifuna undishiye esithubeni, lena ubethwe ngayo into ithakwe such that xa umntu ethi uyagadla, ugadla back, ibethe the shell of iqanda, ibhounce ibuyele kuwe ngoku wena wenza laa bump dance, ebona laa nto ingapheliyo, ubethwe ngeqanda. So kufuneka naxa unyangwayo kusetyenziswa iqanda namayeza athile, uyayibona. Kunumber 4, kumayeza amatyala, lena ke into ngumhlolo othile odibanisa namangcwaba, asizungena kuyo, but yindlela ekuchithwa ngalo ityala, idibana namangcwaba. Asifuni ungena ke ukuba ithini, sibone sekwityhu ende umntu nomntu uphethe iqanda uya emangcwabeni, but eyona nto ibalulekileyo kuboliswa elaa tyala ngalo eli qanda. Funa ube careful ke xa uyenzayo, because iya nangeqanda ukuthi how long does it take ukubola. So awufuni lityala kolibola emva kwexesha elide, emva kwexesha elitheni. So le nto iyasetyenzwa ke mntana omhle ukwenzela uba ufike khona ityala selibolile, uyayibona mos laa nto injani. So kusetyenziswa iqanda ke kuyo leyo icase. Zininzi mos iindlela zobolisa amatyala engakhange ibe liqanda, singayi emangcwabeni sonke. Unumber 5, kumayeza okuvula nje amathamsanqa. Apha we tapping into the properties of iqanda for creating new life. Uyabona, out of elaa qanda kuzawutaka mos la cobra la nyonke, ebona inyonke entsha, but sithetha ngeqanda lenkukhu mos apho ukuthi out of elaa qanda kuzawuphuma new life, intshontsho elitsha, inkukhu entsha. So apha eli qanda lisetyenziswa ikakhulu namayeza xa ugqiba usebenzisa iikhombo ezithile zokuziklina. Ungalibali ukhangelale lapha ekhaya, siyayincoma le yalapha ekhaya, yiyo esiyincomayo. Garanta ke umntu wasevenkileni, apha into enzeka, you cleanse yourself ngokukhupha izimnyama, izichitho, then xa sewugqibele ke ngoku kusetyenziswa iqanda namayeza athile amahle ukwenzela ukubana kugenerate ke ngoku this new life. Kutshiwo ukuthi zonke ezi zinto beziyanziswa nalo mntana semzini sizisusile, sicenga ubomi obutsha kulo mntana, sicenga impilo entsha, sifuna umbona inkinga lo mntana njengentaka, abhabhe aye majukujukwini, izinto zakokwabo zitsho ngenxa yakhe ziphumelele. Uyayibona mos xa sewucengelwa, xa ucengwa ukuthi uzawukwenza into zakokwenu, even though ngelinye ixesha siyazi uba lo ufuna nje ukuyojayiva, ufuna uba mhle phaa etavern, uyayibona lo bhuti ufuna ngale polo yakhe izosisa, kananto unokwenza nekhaya lakhe. Kodwa sithethi loo nto xa unyangwayo, sicenga amanyanga kokwenu, sithi naku umntana wenu ofuna uvusa ikhaya abantu abadala, kodwa lo mntana into ayicengayo ucenga imali. Siyamcengela ke nathi singala mabhele, cenga kuni izihlobo zasemathileni ukuthi noko lo mntana neempazamo zakhe bezenza, lo mntana nizixolele, ungumntana ebesenza impazamo zobuntwana. Phumelele le ndoda, ithatha imali yayo ibuyele kulaa ndawo ibijayiva kuyo. Yayibona mos le nto yethu yongayeki ukujayiva. Lilo ke iqanda elizawusetyenziswa kuzo ezo zinto ezokuba ube ngumntu ophumelelayo. Apha kunumber 6, iqanda eli liphinde lisetyenziswe ngabantu abafuna amantshontsho. Uyabona, nifuna umntwana kweli khaya, ya baleka uye phaa kuFacebook uzayibona lena iyaxhaphaka, baphinde bayifake nakwimivusankunzi ukuthi thathe iqanda, qhumfuze iqanda, gale eglasini, ufake amanzi, hamba ofuna iipinatsi ezithile, basibize ezi pinatsi, uthathe ezaa pinatsi uzifake kwiblenda, uzigalele kweli qanda, uthathe into ufake, kuyafakwa mntana omhle. And then nawe uzawuthi xa uyibona le nto ukuba ingqombululu le nto lena inayo ipotential ukuba ingayivusa induku, noba yinduku
ebese izidinele le ndoku ithi umhlala phansi uboma le nto ingqumbululu nje soze bayidibanisele bafake nejuba uboma le nto nendawo ezakunxilisa but ke eyona nto enziwayo kwenza uba umvuksa lo mawube yinto ebonakalayo nakwezinto zokuba kumithwe ke apha ekhaya yasetyenziswa iqanda ukwenzela uba kubekho iqanda intshontsho elitshe elithile liphuma kula maqanda alapha kweli khaya. Kunumber 7 ekuthiseleni izinja, lena ke ihambe idiba nothisela nje okunormal okanye ukuthisela kwezinto ezithunywayo eziza ine-form of inja. Xa sithi siyajonga qho sivuka apha akho zinja manapha, akho zinja nasebumelwaneni, akho nendawo enecingo kunokuthiwa izinja zitsibe icingo, kodwa kukho izinja ezifike zikake apha ekanye enye idiswe emnyango. Yebo mawuqoma le nto diba nesigezo le nto enye ikake apha emnyangweni wemoto, funeka uqala ukhabele kakotshona kude before uvula icango lemoto. Xa uyajonga ingene phi le nja bayithisela ke mntana omhle ngalo iqanda. Zikhona iityhefu ezithile ezisetyenziswayo. Ziyafumaneka nalapha ke kwabhele ezinye, kodwa ke ezi tyhefu aziye zithengiswe openly because abanye abantu basebenzisa zona ukuzibulala bona bengabantu. Kunumber 8 thina ke zityhefu xa sisebenzisa mntana omhle sisebenza for la mayeza ethu kwento sithethayo, asifane sithengisele mntu ngaphandle uba ngumntu esimaziyo eqomba nokuba masimnike nje ipisinyana engako kwenzela uba uyazibulala abulale nayo de yayivamanisa ithini. Unumber 8 ekuqiniseni umntu. You remember when we were saying phaa kwesasichitho xa ubethwe ngeqanda libethwe lithakwe liqanda such that nawe xa usithi ufuna uhlanganisa izinto zakho ziphinde zibuyele kuwe because kwenziwa la bump dance ibhampa kwela qanda iphinde ibuyele kuwe unyangwa into engenasiphelo. Apha ke liqanda lisetyenziswa ekuqiniseni umntu. Uyayibona mosendlela zokuqinisa umntu zininzi. Apha kuzawusetyenziswa iqanda, igazi lakho lizawufakwa kweli qanda, eli qanda liyobekwa kwindawo ethile, lizawuhlala elaa qanda. Kuthiwe wonke umntu okufunayo wena uza kufumana kweli qanda, wonke umntu okukhwaze emayezeni into yakhe izawuzobetha kweli qanda. Uyayibona zikhona ke ezinye izinto ezibhetere kuneqanda, kodwa balisebenzisa abantu iqanda. Some even used the boiled one. Uyayiva lelona sesilkhethe ke eli seliphekiwe, but iqanda lihambe libole. Imagine igazi lakho liphakwe la qanda libolileyo. Ithini ke ngoku le yakho into kuthiwe ulapha kweli qanda, ininzi nawe uzahamba ubole mntana omhle. Masizijonge ezinye zezindlela. Liphinde liqanda lisetyenziswa kwizibambelelo. Uyayibona mosidityanisiwe le nto yadityaniswa le nto yakwabhele. Hayi senthetha lo bhele welo lizwe, ungajongi mna, idityanisiwe le nto yebhele wela lizwe yadityanisa neliqanda nezinye izinto, kodwa inuze uthambisa apha ngaphambili. Uthi xa efakayo afake, uyayibona, okanye xa ufakayo, uyayibona mos le nto kuyafakwa mos kule nto yayiqaphela ixesha elininzi kuyafakwa kusetyenziswe liqanda. Le nto yesi sisibambelelo esihambe naso siyenza into embana, kuba kaloku kuthiwe bonke abazawuphinde balandele emva kwakho mabanuke njengeqanda. Ukuba awukho careful nalo kufakwa kuye naye wahamba nuke nalapha kuwe, yayibona mosubumgxotha kwabanye, kanti umgxotha nalapha kuwe okanye kugxotheke wena kuye because nguwe lo usenophela unuka iqanda. Kanti ukuthakelwe ngumntu okwazi uyenza le nto zawuthi kuwe emva kwexesha elithile athi uzubuye ke ngoku sikline wena. Uyayibona, sikline wena simyeke yena. Ukuba unuke iqanda nguwe lo umfakile somnyamezelo. Uyayibona le nto yethu yasemayezeni. Unumber 10 ke ngunumber last. Liyasetyenziswa eli qanda ukulahla izilwane. Yabona xa kwenziwa izilwane idibanisa ii-processes eziliqedla. Niyakhumbula laa process ka-cleansing apho kuthiwa khona uyoklinza particularly kubantu beziwasho. Kanti lena into kusetyenziswa amayeza, kuthathwe eli qanda lidityaniswe nezinye zibhityizwe iba ziidazini umanza apho kuthengwe la 60 weqanda. Fakwe ebhakethini kugalelwa amayeza izanyiswe yenzelwe endaweni enamanzi ahambayo okanye phaa kude. Ukuba akukho manzi ahambayo kuzawubakho ibhafu enkulu enamanzi, uzawubhityizwa ngeli qanda and then ke kuthiwe khawukulinda ixesha elithile. Emva kwelaa xesha lithile azawususwa ke ngoku la mayeza, asuswe la mayeza kubaswe nemililo kule ndawo, and then xa isuswayo lena into ubuyayilandela mntana omhle. It has to do with the oral cleansing.
and the Mexicans bayisebenzisa le. I saw one video yase-China, even the Chinese bayisebenzisa lento to get rid of imimoya emdaka. Apha sithi kuthwetyulwa isilwane ngeqanda ukuba esi silwane kuthiwe yinyoka. Uba usiyazi uthe yinyoka, not any other silwane, and then lento izawushiywa kulaa ndawo kuthi ungajomi ngasemva ugoduke. Nantso ke yaseqandeni ambozifunela wakho uhambe nawe uyoyenza lento kaBhele. Uthatha ikheyisi yeqanda idazini ugcwalisa i-20 litre mntanomhle, uqubhe eqandeni ubone uba into yakho ayizulungana. Siyiyekile ke yakwanovenkile yalala. Siyodibana nini? Wednesday. I-Tuesdays siziqalile, kodwa into e-Tuesdays okwangoku ayizuba yinto eqinayo because kwi-Tuesdays simema loo mntu sincokole naye ngaloo nto yakhe ukwenzela ubhaqe neemfundiso zakomnye umzi. So yona ka-Tuesday masingayithathi uba ingupermanent. Upermanent siyabuya Wednesday, siyabuya Friday, siyabuya Saturday, siyabuya Sunday. Camagu.